그렇죠. សូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំសូមធ្វើការតាំងសំណួរទៅលោកបន្តទៀតដោយសារតាមុននេះបន្តិចហ្នឹងលោកបានឆ្លើយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងស្ថានភាពដែលលោកត្រូវបានផ្លាស់ទីលំនៅពីខាងផ្ទះរបស់លោកនៅខាងជ្រោយចង្វាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមនៅខាងស្រុកមុខកពូលហើយខ្ញុំសូមធ្វើការបញ្ជាក់បន្តិចដោយសារខ្ញុំបានអាននៅឯកសាររបស់លោកពាក់ព័ន្ធនឹងពាក្យបណ្ដឹងរបស់លោកហើយអញ្ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការបញ្ជាក់បន្តិចដូច្នេះខ្ញុំស្នើសូមលោកប្រធានអនុញ្ញាតឲ្យនាងខ្ញុំប្រើប្រាស់នៅឯកសារដែលមានទម្រង់ជាពាក្យបណ្ដឹងរបស់គាត់ដែលមានលេខ D22/1352សូមការអនុញ្ញាតលោកប្រធានដើម្បីប្រើប្រាស់ឯកសារនេះអរគុណអនុញ្ញាតសូមអរគុណលោកប្រធានឯកសារខ្ញុំនឹងប្រើនៅទំព័រ EON ជាភាសាខ្មែរលេខ00526165ហើយជាភាសាអង់គ្លេសដែលមានលេខ00086607/7ហើយឯកសារនេះមានខ្ញុំបានស្រាវជ្រាវរកទៅឃើញថាមានតែជាភាសាខ្មែរនិងភាសាអង់គ្លេសប៉ុណ្ណោះហើយខ្ញុំនឹងសូមធ្វើការបញ្ជាក់ជាមួយនឹងកូនក្តីរបស់ខ្ញុំនាពេលនេះខ្ញុំនឹងសូមអាននៅចំណុច1ចុងក្រោយត្រង់កថាខណ្ឌចុងក្រោយហើយខ្ញុំស្នើសូមឲ្យលោកកំបណ្ឌីធ្វើការស្ដាប់នៅចំណុចហ្នឹងហើយនឹងសូមឲ្យលោកឆ្លើយបំភ្លឺនៅថ្ងៃ17ខែមេសាឆ្នាំ1975ពេលដែរទីហ៊ានឈុតខ្មៅខ្មែរក្រហមចូលដល់ភូមិខ្ញុំក៏ដូចជាទីក្រុងភ្នំពេញពួកគេបានបាញ់កំភ្លើងគំរាមបង្ខំឲ្យក្រុមគ្រួសារខ្ញុំក៏ដូចជាគ្រួសារប្រជាពលរដ្ឋដទៃទៀតឲ្យចាក់ចេញពីផ្ទះទៅរស់នៅតំបន់ជនបទវិញនៅក្នុងពេលនោះឪពុករបស់ខ្ញុំបានទទួលព័ត៌មានថាឪពុកមីរបស់ខ្ញុំឈ្មោះអ៊ុំយ៉នបងរបស់ម្ដាយខ្ញុំបង្កើតដែលធ្វើទាហានសពស5មានផ្ទះនៅសន្ធមុខក្រុងភ្នំពេញត្រូវទាហានខ្មែរក្រហមចូលបាញ់សម្លាប់ចោលនៅក្នុងផ្ទះរបស់គាត់តែម្ដងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការបញ្ជាក់ជាមួយលោកបន្តិចតាក់ទងជាមួយនឹងព័ត៌មានដែលលោកបានរៀបរាប់ពីខាងដើមថាលោកបានឃើញហេតុការណ៍ឪពុកមីរបស់លោកនឹងត្រូវគេត្រូវពួកខ្មែរក្រហមសម្លាប់អញ្ចឹងលោកបានឃើញតែផ្ទាល់ឬក៏ឪពុកលោកជាអ្នកឃើញពេលហ្នឹងមិនមែនជាឪពុកខ្ញុំអ្នកឃើញទេព្រោះពួកខ្ញុំហ្នឹងគាត់នៅជាមនុស្សបន្ទាយគាត់ក៏មិនតែមិនដឹងជាគាត់នៅបន្ទាយណាណីខ្ញុំអត់បានដឹងទេតែពេលហ្នឹងទេឮស្នូកំភ្លើងហ្នឹងគឺខ្ញុំបើកបង្ហើបទ្វារហ្នឹងចូលមកមើលចេញមកមើលបើកបង្ហើបទ្វារមកមើលតែតាមការពិតហ្នឹងមិនមែនទេឪពុករបស់ខ្ញុំហ្នឹងបានទទួលព័ត៌មានពីខាងម្ដាយខ្ញុំអីចឹងតែពេលគាត់រត់ពីកន្លែងមន្ទីរគាត់មកដល់ផ្ទះខាងឪពុកមីខ្ញុំទេបាទតែខ្ញុំនៅចាំបានប៉ុណ្ណឹងចាសូមអរគុណហើយខ្ញុំសូមបំភ្លឺកន្លែងមួយទៀតតាក់ទងទៅនឹងការធ្វើដំណើរពីនៅក្នុងនេះដែរលោកក៏បានលើកអំពី
cá chạy trên bị crom cua sao bỏ lộc nắng thời ban tây hiền khmai cả hôm nắng bằng khom ở trên bị tè cầm riem ở bằng khom ở trên bị tè này nơi sọc cầm riem ở trên bị tè nơi phúm ta lộc ai chăm ban ấy nơi ngày đọc bằng pa mê sa nắng cứ chiều ngày để ở lộc cuộc khmai cả hôm châu mò cầm riem ở trên bị tè nơi phúm rước ở trên bị tè nơi hàng sạt thom một ta lại nắng miên phep khóc này chẳng mấy đã lộc xong chơi lộc bằng plư ông bị pành hà nắng tết chun ông sạm nà ca nhóm được đáp sầm nô bàn chụp bạc chẳng sầm ở con nhóm đồng với ca ca sầm nô bọc nhóm ở sưu đáp mình tích cái lại ní nhóm mày ở sơ vô là clear năng thật ta vì miền phía khóc nia là vì ca chala bị môn năng mình tích thật ta nó cái lại ní lục bàn thật xe tha nơi ngay đọc bằng bơ khai mê xa chân nam chật sập rạm bê đai tỉ hiên chốt khmai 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 có đôi chia tì krong nông bình bụ kế ban banh cầm lớn cùng riêng bằng khóm aoi krong krua xa khá nhóm có đôi chia krua xa và chia phô rọt đợt tây tiết aoi chạy tránh bịp tế từ ruộng nâu đồng bón cho nó bọt bình chẳng cái lấy nâng nhâm xong và chạy bình tích thật ta ở ngay để cái chỗ mà nâng ngay đọc bằng bơ mê xa nâng rưu cầm mệt nâng phùm á, mình này thang khmai cơ hôm cầm riêng nâng phùm hay ấy chẳng ở bên mình khá khóc nếp viên ca cầm riêng nâng phùm hay bằng lúc màu tè ở bốc mê lúc rồi cầm mệt xâm lúc chơi bởi trẻ anh tịnh mắt tắt ngay đồng bơ mê xa nâng tật đáy rồi cơ giang mệt bà, tam có bất ngay nâng chỉ thằng ngay đọc rồi môi mê xa đi để khi ông nâng chạm bán thằng ngay nâng chỉ thằng ngay đọc rồi môi mê xa ta có bình tế con tuộc nâng cứ nhóm mình ban sầm đau sầm khăn là từ lư con tuộc khăn là khăn này gì ta có mình ta khơi nhà con tuộc nâng miên chốt khăm màu và miên chốt khăm màu và miên chốt khăm màu hay là ban sai mà tha cho mình chạy tranh tấu nâng chạm đòn cao tiệt nữa về nâng có nhóm mình chạm rom chạm ấy đây ấy cầm cung sang nhóm nâng ban sai tập hạ chăm ở ngặt cướp phong bản tích chăm bản tàu bàn về nắng đào về rong chăm tàu khơi nào về chích đường pẹt gần đà tre tay nắng bờ sân chỉ dương bàn sman mới nia là cá có về lột nó về nắng này về đồ về đồ ấy nó về nắng này co nom khnhi tàu sập đào về bờ lâm láng ngọ về bờ lâm láng nắng ngay chỉ đọc bờ mê xa nắng sắp tới khơi nhà mình nuôi khô có chiêu có cò nhé lưu sầm lên nhổm bông à cái chiếc chim ngon ngon đời xa ấy chơi tạt đào rốt mưa kia mưa ấy nhở cái nó vì được thà vì mình toàn chia với chúng này ấy chẳng đâu còn không mình đâu riêng chẳng đâu sụp bái nữa một tuần mưa tàu thà họ đôi chia lưu thà nó chăm thà còn tập không ai rụng đỏ thì còn nôm pin ban chẳng mưu hay chẳng ạ, là lược tàu khla lược tung chơi so ro tung chơi so đo tam tia khla ọt nắng nhóm đo áo sờ quý sờ bài anh kia tàu, là cái nắng sỉ cái hào thà sỉ khâu bờ rắn khâu cái hào khâu bờ rắn quạt kiu cái bao chia nhá đo áo nó lược quý kia ai chẳng đâu, là bài trong này chạm bàn phần năng, tại bắt tuột mò tiết cứ nhóm cầu bị nâng máu, p đây là ở bốc nhóm ạ, rốt pi bị tì quạt nó đó là sụt thô mốc nữa, trong bàn xu tàu quạt thả, tục, tì hiên sẽ liệm bẹ khăm đài, có thả năng tì hiên pi sai, là tì hiên pi sai bỏ rốt thả ba và nếu nhóm nó mình xây dựng một đầu đào tháp ba là bởi ở school này đào tháp ba là nó cái hào thì hiện pi sai nó liệm bẹ chốt máu cái thà say còn như vậy bị chạ thà nó say slap say ru hầm mấy cái đấy và hai nhóm có mình chạm ra mấy đây nhóm có chụp đánh đào pi lăng tàu là nhóm này chạm su đánh đào chỉ mùi phục nhóm phần năng
សូមអរគុណអំបញ្ញមិញលោកបានលើកឡើងថាចេញពីផ្ទះទាំងកណ្ដាទាំងយប់តើលោកថាលោកទៅចេញទៅតើទៅណាដែរពេលនោះ ពេលហ្នឹងខ្ញុំធ្វើដំណើរពីផ្ទះខ្ញុំនៅជ្រោយចង្វាមុខកំពូលខេត្តកណ្ដាហ្នឹង tâu sân thơ mộc tia bỏ bụng mì bọc nhầm xong ở cơn chẳng lỡ nhầm xong bằng vài xong nuốt nhầm bẹ con cho mùi nâng ca thôi đầm nào là bỏ lộ bình vì muốn nhầm ban xu lộ bẹ con cho mùi nâng ca thôi đầm nào nâng ta lộ thôi đầm nào rồi dạ bê bần màn đá tớ chanh bị phát bị tì krong nông bình nơi cần lòng bê nông khiom phơ đầm na nắng à hai chi tung mau bậc kết mơ chi thay ngay kết mơ chi thay ngay hai chi thay ngay trăng khiom chèn pi sơn thau mộc phơ đầm na mau côn spien trôi chung và nắng tam phơ chi lịch mùi nắng không prang da không prang cái lái na để mình chẳng yên tức đa lươn cái lái na chỉ chẳng yên tức đa ban dư chẳng không sốt kịch ngay à vì đi công phun bình có vấn đề mình đang chia phơi đầm na nắng à đo cái lái na cái lái na khi mà đang tê khi mà bàn xu tại ở phục mình ai khi mà thả đo cùng cùng chấm lòng tập phần năng ai tập chạm mà phần năng trai thẳng lệch phải chạy thả trai thẳng lệch tiền lúc tha ở bên nước miền miền núi tràn tai miền núi tràn cọ coi nâng ta lục miền đăng tha vụ quạt màu bị khang na đại được tế bên nóng đôi tha chia miền núi đại nẹt bị còng nông bình sập sát rư môi còn miền nẹt màu bị bả đá khai đài bà bên nắng à mà khi ông mình ban à chập rầm coi con mà nước mỏ bình nào thế chấm pra hai chi tha mà nước nước nấu không thì còng tầm rò để phơi đầm nào ở trên tàu nè rồi chấm bị ắt ban đã đăng sập hiệp ca ấy rồi chấm cả nắng chỉ nấu chi không may sa lá cái hạt không may sa lá mà toàn si chấm rau bị ở vây vây ban tràn đã chả xong ở cốn hay ta bên nắng còng cua sao là bỏ lục nắng miên cô đào tơ tơ đại tế rư môi cô miên ca chẳng ở bằng hai nhầm pi ampi nẹt đè đầm rầu ở khang cầm cua sa là bọt lốp có đôi vị trí chân là tây tiết chạy trên vị trí cầm nông bình bạn cầm cua sa trong khăm miên cô đau trong trâu chạy trên nhà vị trí cầm nông bình nhỉ tam bất trang ru nông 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 mà hồ hà kết hà ở sân thì chạy trên tàu về đôi chân thàn được nấu đai chân đó là cái khơi cái tranh tam cái tam ai những tàu của bên năng lư cái đa khu sna đô này dây chân tàu tha tranh tại bay thay vậy bay thay những cái con tàu cái những cái riệp chom bao sầm an khmăng anh khi ông nâu chia sẻ lắm đang khmăng bị mấy ấy bị mấy chứ ọt bàn đắng ấy và đằng ná khmăng đằng ná sẽ trâu ấy đôi ta sầm bay ta khi ông mà riêng là so nữa riêng đó là có vấn đề vì ở toàn đường khơi nhà chợ sẽ đánh bật cọt thay giang mặt giang nào bà sông bắc quân tranh nhom sông xuôi bên to tiết thà tá nước pe đề ở cầm cua sa bỏ lục đào tranh tờ tam lời nắng miền kê bằng bỏ prap âm pi tự đào để khang cầm cua sa lục nắng kê miền chẳng ôi tự đào ở cầm cua sa lục tự đào được thế bạn về nâng trong khơi nhà nâng mình đăng chi cái house flow ấy đây đôi chi nhom chạm mơ thả hàng đâm nâng hàng chuyên mình đăng thế nấu chọp cô spin chui dừng qua cả lại sập ngay những cái đặc bật là bóng luôn và
khơi miên thì hiên nấu con ông buôn nhẹ nấu kháng này có miên kháng này có miên hay cho lọt cả đá chỉnh cho em khăn nó tục ơi phải chi chôn khơi đầm nào nó cứ khơi cái thạt đạn cái thạt đánh ở tay che tay che tay tam phơi chỉ lấy của mua che đó thì nhẹ khá nó khơi nhầm khơi nhà bị ọt vô lại trắng việc ban sầm lọt xua thạ ọt khơi một cục lương cái đạn tao nắng nhỉ ọt che mưa men nhầm nhở bây giờ anh ít ca cháu vậy là nhầm thà chẳng nhầm ban giấy phô bị ấy chả anh ít ca nhầm thà chẳng hay đọc cái mà đai nhầm thà cũng cùng mọt đấy còn anh thà ấy chẳng giặt cái lư nhóm có lên thà nhầm chị đa được tí tao bên nó cầm cua sa rồi bỏ lục nó chết tạ đa tự chúng nhầm trong suốt thà ta bên nó người trong cua sao bỏ lột nó đa tư cái lại nè đá tự nạn nợ này nè hay miên cô bẩm nong tha trong tự nạn nợ này nè hay trong ru nợ nè rồi còn giang mạch đá bên nó lột xong lột chui rìa bọc ai lùm ẩn tịt mà ông pi đầm nà sai chỉ vật bọc trong cua sao lột nó nong nó bọc cầm chìm chìa thập tay nó ta ta vì bật tơ giang mạch đá nó cầm lòng pe để kê đầm rồi ai trong cua sao bỏ lột nó chạy tranh bị tè hay chìm xét cứ chạy tranh bị tì trong nong pe nó và để cầm cua sa trong để miên bẩm non cô đau để trâu phơi đầm nai chạy trên vì trong nôm pin tàu can là cái lái để sẵn đâu nó cứ mà đa dọc bốc nhóm nước ban miên bờ sa tha dương tàu ở ngay vì trong nôm pin mình tích cồn hai bờ sân chia tha dương lâu ngay lâu chia thì trong nôm pin trắng kịp trả lại cho nó cả làng nó cứ tầm nên tinh đô lộ đô ấy nó cứ về lang khai à nè chẳng tàu ở nhà anh tích hai bờ sân chia dương một ban chua học chỉ lôi dịch cạn nữa màu tràn lư lục mến có vấn tế dương ai thà miên lôi prạ mua chùm nuôn còn sầm lập tinh tài có tài mà hôm dương ai đa rô tam việt sài bàn chẳng khơi thà nhóm nắng tàu đó là cầm phung chùm lon tại nhóm nắng ọt qua lấy tê của nấu bị tui túi trong mà anh chơi nom ở phố bên đây trong nom đa lên ngay ngay giống này vẫn là còn là thà về nắng trong xua phục bọc nhóm thà phục đó nè phục nhóm có chơi thà đo cái phục chấm lon đó và nhóm có mình chạm vào rắm thà phục chấm lon miên tức từ ly đây khi mà thà chẳng có thà khi chấm lon lan chấm lon ấy mầm phơ tức ly chúng cô nhóm cô mình chạm rom chạm ấy tiết đó đó lâu sầm ra trai càng lạnh nhằng tại phơi đầm nái tao nó không biến này không biến cần tê không biến mông khuyên ấy đây mà phơi nó hơi nhau việc bay ngay thằng mày bao cái đó là mày đo pin năng với nhau đo pin năng hỏi khơi miên à đam chơ đam rèn chăm cho ba thằng đam rèn khơi miên đam rèn năng sao làm mồm ai chờ tàu tàu sạn đâu nằng có cách sạc chơ sạc ấy nâu tam chạm chạm lâu nằng đặt ra cho hòa dân cái hà trường ti bỏ lâu nằng cho tàu mầm tích tấu nhưng đó là cái lạnh đam riang nằng này là cho tàu đi sạn đâu nằng một dụng pê nằng khi ông đi mình đây là lũi phố thua và nâu tiếc miên mông miên ấy cục bẹp sọp giang á bên trong phơ đầm nào tao nắng khơi thao viêm miên mục ham mục ấy khục khoan thả bọ bã nè phơ ở trong bọ bã vì thế niệm anh tên ấy mà đại khi ông chết tại sau đây mình tu khi ông thả thoám tao cô này vì ở du thế tập bay ngày thế côn dương nặng ban tao đau tiếc đau sầm bay dương vinh nắng dương ru hôm nào ban sầm bay đôi pi môn màu chẳng và nhâm trăm để bị xa quạt để quạt như gì đặt khi ông chẳng hay nâng đặt bò chỉ đôn môi khi ông mà dài và vô lợi khi ông chẳng mà nhầm chăm nó chăm ăn phần năng xong ạ con hay ta bê nó ngồi bọp này ca hộp chọc chẳng mạch đá ơi nơi bê đề đờ kào đàm chờ nâng hay bê nó lục nơi sẵn nơi tin nô dạ bê bà màn đá hay nâng là bọp hộp chọc chẳng mạch đá ca hộp chọc ấy cái miền ca ôp thầm bị khang thể hiện cái mai cái hôm để nơi đồng bọn nu ấy đòi cầm cua sa bao lục đại được tế
bà đôi chi ắt khơi miên khang à thì hiện hôm mai có hôm na ôp thom này bà ắt miên này mà pe nắng khơi tại mà đai khi ông nắng đai tôi chơi à côn chân ăn cái mui là mom nhau mà đam tật à sông mi từ tua tiền tại mi nắng nhom nó chạm ban là mi nắng mi ru à bỏ ấp yên nó cẩn đa bỏ ấp với thơ bị cẩn đa hơi giờ đã rụp bằng con bạn đã rụp bằng con trong này chạm bàn pin sử cung nó có bẩn tái và còn là tha ao trong tới chạm rung chạm phần lật nâu tần á nhầm ở bàn chạm này có bẩn tái khơi nhà ao trong mi ao hộp là trong mi ao hộp nâng cư mà đà nhập bọc bọc nhom này ta cầm cua sa là bò lột luôn ở cầm bông chè lòng nó là hốt rất có giang mạch đây bạn trong rusa chấm mận ba nó ruột nó không cầm phong chân long luôn là hô tê pê là pro lâm lang phư sang sang nắng trong rusa chấm nắng có ban chlong tơ trai khẳng cao vinh là chlong tơ trai khẳng cao nắng tha cài như lô tơ ro à cài lên để cua xong mà chiên kia nó bị dục đòi tiền tàu nó người ta khơi nhà tàu rô ba là tình gia tia cái mùi và tình gia tia cái mùi nắng có sạ nâu sông kia nắng cái tháng mạch sông sạ nâu ấy về sạt nhẹ tầm nào đôi khnhi đi chẳng có sạ nâu chung khnhi nắng tàu hay có che tại dục lán prai lên khnhi đó ta xua nâu na ấy na tăng nắng cha cha xua hay khơi nhà nhóm nắng màn chập rắm su ấy đo nồng cối đậm cối ấy quá thế còn là cất thà của mô là rắm đa thà đăng thà nồng nồng cối đau với nhà hai triệu bay thằng ngày nắng nhóm nắng bàn tự nhiên với nhà nào mãi nhà kem su mà ai kem hả à cún bậc kỳ ao dương tranh tập bay thằng ngày rồi cào bị bay thằng ngày đó cún anh chẳng bàn tàu sả là tàu ấy vinh thọ mà ai nhà kem tàu su qua đo cầm ra nắng ạ đó là pê hơi để mà giúp để nó trai thằng cao nó mà giúp ai làm rong trăm mà giúp tiệt rong trăm mà giúp tiệt đó giúp tiệt bấy hộ khơi cái đôi chiếc không biết khơi nhờ và chia pô và chia chôn na thơ đầm ná chỗ tao thì cái rong không bình bình sao có pê nó chứng ngờ chạp đam chứng ngờ lắm có tha chấp đam chứng ngon chẳng có khơi nha mà đai trong nước tôi xua nó là mình đang chỉ còn chlop mình đang chỉ để hiền đây có vấn đề miên khơi cầm can cầm phơi té ăn miên là đôi chỉ ăn miên muộn bẹt thì té bẹt sập bay trường phụ ăn miên là nhà ai chỉ dùng qua thà đang chỉ để hiền được chỉ chlop ấy ăn bàn đang ấy đó bị xua tha xua tới cái cô ban chơi đẹp tha sọc mình ai nâu nà tha sọc nhom nâu cục bột sọc mình ai nâu nà tao nâng với nhậm nà đọc tiền hai trắng cho tha trên đọc bay thì ngái vậy lâu xem tha sọc ai nà tao nâng với trắng tao riệp chom đâu đọc tiền hai trắng ô can tè mà đai nhom nâng hay phục nhom can này vô chui ruột riệp chân ai đọc tiền hai chấn ai chấn xong xong chlon tao trai gần lại với nằm mày tao cục bột thả ở đây một chlon mà hai tao tao mong à vì nắng có nhóm trong cru sa nhóm có ban phơ đầm na tam nâng là khô đôi chia tao tam nâng tao trong nâng trăm phum nâng cái hao phum tuôn có vấn đề ở đang khum ấy vậy và chỉ tung bạc thi nâng ấy và phum tuôn đã đăng khai của bông chàm tôi sẽ nặng nó nâng và hai chi bỏ mình mà tết tốc bây giờ tết năng và tao nâng khơi nhà khang à cái hào thao mù lượt than và chi chôn mù lượt than cái gì chơi cái tha cái chuối khơi nhà cái ao sâu ao ấy chẳng tâu đời xa dương miên chia sẻ liệu bổng pẹ là o tinh tinh tới dựng ao cái mà cặp play cặp pi cặp play chẳng đâu cái
kì ao chì sâu, ao chì co dương, ao chì năng, ao chì ấy, đâm ba ấy, chân tàu. Và khơi nhà phê nắng, khơi nhà phục mà đai khi ông tụ ban tôi nhìn dây cho mua nhà Krong Kru Sa, mua luật tha nắng ạ. Thà trong sông sẽ nặng nâu nóng phun tu lắng. Khơi nhà thì nó mà đai khi ông nâng hay mua luật tha nắng ạ. Là anh tấu còn mình đang là anh tấu lại ná khi ông ọt bàn đắng ấy. Mà khi ông ọt bàn tấu chỉ mùi quạt. Nhà khơi nhà là anh tấu bạc chẳng tấu phải chia mùi sử tục thông quạt màu vinh. Thì thà mình ạ nhạt ơi nâu ấy. Nhà mình ạ nhạt ơi nâu ấy. Bố hồi nãy nhà chỉ chôn đọc bằng phim mê xa. Ai chấm nai phum nắng kê rụm đọt bàn môn kê chặt tốc thá chôn đọc bằng vầy mê xa. Ai khiếm ọt dùl ọt dùl thá đọc bằng pi mê xa đọc bằng vầy mê xa bị mấy vậy. Quá nà đăng thá ta lê đọc bằng vầy à, ta đọc bằng vầy đọc bằng vầy à. Đã xa ấy chấm ọt dùl là phía xa chi chấm râu bọc kê nắng. Cô ban li à ban chạy chanh bì kì lại anh quạt nắng ngồi vinh khơi nhàng quạt nắng chui à nật à sô đai. Còn vô à tì cái bay nâng sờ đau cái tôi là mọ bọc nhóm nữa cái tôi là mọ để khi ông ô hội văn đặc ấy văn đó tranh mọi đó là phơi chiết tranh mọi đâu phơi chiết nó có bay kia thầm nâng bay kia thầm nâng khi ông có ban có to đầm na có to đầm na nâng có tê nâng to đầm na một vinh nha là to đầm na thoi cái roi vinh thoi cái roi nâng khơi nhà thoi mau chân mau mà chlong sờ lang nó ngặt đà lắm chpu và chpu tôi căn là chlong nó cứ mình ai chơi đồng nào bán lứa này của mình ta ní đời xa khi mình gì cắt cắt tấu cho tấu khơi thà tàu đò tàu tam lâu sọc đông viên thì tiền đi phun bình phù tàu đò lắm khi mình ăn nhà ở chỗ đi cái đóng này là cái bật nó lại nhà lâu bảy cái đám đang trai thằng lệch chẳng có khi ông bay tấu viên tàu sao đồng và nhóm tàu đó năng nhóm có tàu đi nâu năng một ngày bị ngày đồng bay sầm rạ vô trường và sầm rạ vô trường rồi bị phơi đồng nào tàu việc bay buồn ngày năng bị ngày á việc ở trường và vậy tàu thật việc ở trường ở miền tây ở lên trong đá và nhóm được chạm bàn năng ta nơi bên nông tam phơi đại lục hà thưa đầm nà trên pi cầm phong chở lõng từ tam bạch thi là hồ đò khang break đám ta bên nông lô miền cầm cua sa là bao lô nông miền chụp than là ca lủng bạ ai rồi có bánh hà ai đại rồi tết nơi bên nông được ưu tiên được chỉ cả sản nơi cả hộp cho rồi có miền ca chư scat ai tam phơi đại rồi tết hay bao miền miền ca chui miền ca cho chất tục đã bị khang nè nơi không đồng bọn đại kỳ rùn nơi tìm nụ rưu cô khang nè cực cồn ấy đại rửa tế để khi nhóm ban nâu trời khẳng cao nâng á ca hốc chốc qua khi nhóm vi tình yêu mình cô ai ở khi nhóm tụi cho bán nê rưu ớt tăng phi chân năng đâm bai đâm ấy chắc ạ về đam bài mà đong đong rốt rốt chạy kê nhé đòi xa nó khơi nhà ở phục mà nay năm tháng bay ngay việc khục khoản này con sầm hẹp mí nhé mà bao năng việc khục ấy đam bay châu tàu thì công không quên mình như chẳng mà ăn can chăn ăn cha này màu tam chỉ mua vậy thế đó về lần hai chẳng có về lần hai chẳng có sầm lại chết ha chạy kê pra và đòi son hộp mà kia sân đâu nó khơi nhập pê về liền nó bị ắt du vì mình chú đi nó đòi pê chơi thành lâu chân tấu đòi pê khi ông chập đam khơi nhắm pê hộp mà đòi đó như thế mãi cái bị dương nó theo dương ắt chân này nè sạch mà hộp mà ha ấy dương hộp cục hoàn bỏ bộ đòi pê dương mà lâu rồi trắng này hộp ấy đôi giờ không miền khơi đã sạch ấy lâu mới khơi bọn chỉ đôn mùi cái đau luôn này thôi rồi nè rồi tháng năm rồi ấy nè cô nào còn anh mò cái lại cái đá vía còn anh thôi rồi sẽ khơi nha có không miền do chất tục đạo pi phải chỉ chôn mùi được than đâu đâu nó ở đây
đỡ ăn miên sao hay có sốc chất ta do à cầm ma pu cô chỉ lụa tắc pu xóm và đo sân và nhóm nước cha mà phần năng xong ở cấn chắc nhóm xong xu lục bản to tiết tha tá nơi pe để vừa đầm na pi mặc lại tầng mặc lại nắng tá lục miên đai bắt tay khơi miên này bỏ diêm rồi có bỏ chạy chạy chấm bộ bịch chôn đại được thế cà phê cầm lòng phê nô bà ở đây chấm ở đại ban khơi bỏ diêm đây còn là tại kỳ trận lạt khnì khơi nhà kỳ trận lạt khnì đôi chị đa rửa có chỉ con chẳng phần là mình mẹ là khang công phu xa cho mẹ lại chỉ con nó cứ khang trong đôi chị chăm mình số ba số bảy số tám mình đang chỉ con slop hay còn mình đang chỉ thể hiện vì đang chỉ con là cái chỉ con thôi tầm là sạc như tàu màu chẳng á và hiểm chạm bàn là phần năng trước cầm lòng p đại lục thôi tầm là nó lục miền ban và tè khơi nhờ thể hiện luôn nói đại được thế về đại trong phơi đầm nào đó đôi khi mình khơi bật tia khơi miền là chỉ thể hiện lần nói đi tại bờ sân chỉ khơi nhà thể hiện lần nói sập nâu nằm lâu nhầm khơi bạn nhầm khơi có vấn đề sập nó nhầm cứ thả và hai chia bánh khấn gì đó sao bánh khấn gì bạn sập để trong cứ khơi chẳng tại những thùng là khơi không mau nhắn háo mày háo lòng rui rùm u và cũng khơi khơi vấn năng nơi bề đại lục ban khơi tha thể hiện lần đầu trở về sản lập miền hà miền ở miền cà sạm ta lục khơi nơi cả lại na đá lục trăm ba này bậc kết pi đặc biệt cà phê đầm na pi ti công nông bên trên là hồ tam phơi là hồ đập bể đam luôn khi nhom khơi bờ hai chi đôi chi tam sman mưa bọc nhom tấu khu ở đây cả đám tôm tít tóc nhom khơi nhờ miền tây hiền bay ngạ sập non nằng tại hàm hải phần lâu chỉnh trả âm lâu mình mà lâu trăm cả đá lâu hay lâu chỉnh trả âm lâu dừng trả âm dừng chắc về sập non chắc khơi ai chân than para ra cầu bị khơi tổ hiền sập ta lục miền bắc tây khơi nhờ sạ sập chân sĩ vật đại tế rư có miền khơi chân sĩ vật nam nè đại trâu độc bù ấy nâu tam phơi ấy đại được thế. Khi nhóm khơi mà nẹ nấu cơm đam, nhóm đam nâng nhóm ăn chấm muối, nhóm khơi mà đam mình nẹ, khơi đại cháo nấu nâng có vấn tái vì ngày vì này khi nhóm vấn tái mình đang chỉ slap rư rư hay, tại khi nấu nâng nhóm khơi đôi chia bật bằng đâu à khoảng một đến mũi hay bật đại phật đến mũi. Và bật bỏng và nhầm khơi có vấn tay vì mình nấu chết khi nhầm vì nấu chứng ai vì khi nhầm nó còn làm chờ và nhầm chạm bàn phần năng nhầm xong xua lục bọc rai một tí tiện tông tên năng lục thà lục thọp luôn nơi một đồng chẳng cầm bông chầm lòng ta thà nập hiệp nơi cầm bông chầm lòng như bê nô nâng lúc miền đại bắt tay khơi tham miền sạ sọp để miền sập nơi lơ lơ tật nơi non tầng lề ấy đại được thế miền đại nơi non tầng lề ấy đại được thế bạc nhom ở đan ban đại khơi phòng cuộc nhom mà mình sâu cho mò mò tầng lề năng nhộp nhòm á mà thưa ở nhom ở ban khơi như thế nào chắc nhóm xong xua mối tiệt tiệt toàn tình năng rương lúc tay tình dễ tha trong cửa xa lúc mình đây dần khâm nông ca cho mọi tình trong nông bình bình ta trong cửa xa lúc mình đai lư rư cụ ca bạc ca ai bị chi chôn cho tình trong nông bình nông dạ bệ bây thang ngay bình đai rửa tế thế đức át thế miền thầy bạc ca ai chênh miền thầy bạc ca ai tâm sổ cầm nát
tại đó bà cao ở chỗ thì cổng phong bình đứng đó ớt lư ở tam cái sài tam mì cổ mì ấy bê là cao bà cao ở chân thì cổng phong bình miên mì cổ sài đó bây giờ bà cao ở chỗ nó đôi khám miên lư xâm lên ấy thích ngặt chân miên tại đây ở chân tao ta mà sốc ngay ngay tao ở tam chân nó bọt ấy chân miên và thả ở chỗ thì cổng phong bình đứng đó ớt miên xong ớt cốn nhưng xong thưa các bạn tôi xin nói tiếp môn năng mình tích lục ban lược lang thà cầm cua sao là bỏ lục nâng kê mình ở sân nơi hàng sập bát thì tiền chẳng kê rồi nhảy tới sập cầm nát nơi ai cầm bột ta lục chấm nai rồi dẹp về phần màn thay đá tiếp thua đầm nát tới đó sập cầm nát nơi ai khai cầm bột nô nâng nhom ở ban kết cù thà thua đầm nát phần màn thay phần màn khai thế có bên tai cất đăng tháp vì chết tại đa chết tại đa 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 tam và chết tại đa tam tâu dục thầm man đi thầm nâng và lư lang tâu tiết về na để phơi đầm na đôi gì cái hào thọ chương á phía xa cái hào thọ chương tâu một lần thôi chấm sầm rạ cái lại nâng mà ngay được có pi ngay chẳng tâu ban miên cầm lang sưu tích và to thầm na tâu tiết có vận tải khi mình ban chăm mình ban rọp thà phụ đầm na nâng bẩm man ngay bẩm man khai là bạn đó bẩm tam gặp bớt tấu khi ông cất khơi thao du bảo sầm rạp khi ông nhâm thao du du nếu khi ông che tay là u được toam đã phục đã mà đai khi ông tha cho du cứ du mẹ hoặc đó là sốc cần nát nâng mẹ khi ông che thật tha nhưng còn cô mà đai ở phục khi ông che thật thòm thòm tao cô này chạm mà tao đó sốc cần nát nhưng nó bị sùi với nhau còn ban chạm phải áp khi ông vò thì tu khi ông ơi chăng ơi dây chăng cũng ở cái đôi ta ở khi ông miên thực chất đa và thưa tầm nã đôi sao chương miên say chi miên ấy tê ngày khang ông ca rồi cuộc khang mai đồng đội nắng kì miên ấy mò đập dương vô tập đạo chăm cô đạo để ở tê và khi ông nói chăm bạn bình năng về đại công cứu sao bỏ lục nắng thưa tầm nã tự đo là sao cầm nã ta phải nông miên ca tự tu rèn tè rồi co tự tu đôi ta riệp chầm ở cầm cua sa là bỏ lục nông ruộng nơi tin luôn đại rồi tết đôi ca làm păng tục là bỏ cầm cua sa là bỏ lục đại rồi tết đạp sầm nô ở chỗ bạc mình nhâm sầm riệp chầm sầm nô lang quên nhâm trong xưa tha mà đại bỏ lục bạp lục tha ở lục tròn tròn tới nơi về đại tự đo là sắc cầm nát dương năng ban su lang quanh hài chẳng pe để cầm cua sa đập bao lục năng vừa đầm nát tờ đo sắc cầm nát ta ở pe tờ đo tin nô năng miên tờ miên nẹt đại cây chăm tờ tua dương đôi ca đồng păng tục ba mặt đai bao lục đai tết đôi thang ca đồng păng tục thật tờ đo tin nô năng ban sắc sờ bai năng ban su lang quanh nhé hay miên nẹt cây chăm tờ tua dương ớt đôi chỉ sạch nhiệt bỏng ôn ấy hay than ở phía nó bên nó giằng mạch đá xong lục chui rìa rọp ở ban đầm ớt đầm pì đầm nào chỉ vật bỏ lục nó bên nó bạn về lại khi ông phơi đầm nào tao đào sọc vì hai thằng sọc cầm nào luôn có vận tay tao đang bị ớt chấm cô đào thì bị ớt chấm cô đào giằng mạch luôn sọc cầm nào khi ông đâu bằng cô chơi về đang cái ao khi ông tao nấu sọc cái hào thập mà sọc pa lì lai và sọc pa lì lai nó thế chẳng khơi như cầm liệt khnía nắng nhom nâu tui đã mình đang chia vào vài tuần màn km khi mặt bàn đắng cái nóng cái ao khi mặt nâu sọc pa lì lai là ao khi mặt nâu sọc pa lì lai nắng không biết là chôn mu lụt than để cho nam cái hào thạch chôn đọc bầm bay vô không biết rẻ tẻ kho tạp đi dương miên mi rư cô miên là bò hầm tịnh tua do tổ đô chia là bò hộp nứng cứ ọt bán này cái miên này là đẹp đẹp dương thế hồi về nắng công cụ xa khi ông có đôi chia công cụ xa này đợt tây đây nắng cái ban chặt tăng oi nâu sọc bài lái nắng và đòi lại nắng cái bàn chai tiền cái bàn chai thả chuẩn đọc phẩm pi mê xa nắng nâu mà đồng khi mình ở luôn nấu chè lốt chè lom chè muối chuẩn đập bầm bay mê xa đây là thấy năng bên đúng không thiên phum năng chè mua
khi ông nâu chăm đó là hốt đó sắp ngay nâng chung nâu văn mình đang chia sẻ nâu ấy nè quạt nâng khang can đọc bằng pi mê xa chôn đọc bằng pi mê xa chân tế kê bằng khom chết hà ao khi ông ao chôn đọc bằng pi mê xa nâng tầng ơ từ thu sài nâng không miên thế không miên cô không miên cậu bay ấy chua ấy không miên đây để co xa rồi ở thế cứ ao khi ông từ rục riêng đây thay mây đâm non là đây năng vì miền đây mình men chỉ đam chơi thông thấu mệt đam chơi năng tu gì đôi chỉ đam flu đam prick để khi ông chạm ba năng và hay không mùi nhẹ năng đã cặp đây ao đó là tàu đọc bài buôn chung à và đọc bài buôn chung bạn từ bàn co mùi cầm pong rồi copy cầm pong tam sao mà chết tích sao mà chết chết tràn bên ông ạ kháng cầm cứu sai nhóm cặp ba này và cặp mình ba này bố mình nè đọc đọc mạch buồn trống hay ở phục cho môi mà đai cho mối với chỗ mà phê mạch buồn trống nhưng mình ai thử bàn là đó mình ai thử bàn đó lột của thiên phùm nấu chú muốn nấu không ạ còn đằng cái thà rồi à cầm nước xên rồi cầm nước xên rồi cầm nước xên đó là còn rồi cầm nước xên như chẳng có thà chẳng ở đại chỉ cru xa cặp qua ở chỉ cru xa nè, về nắng à, nhóm nắng kia bậc cao nói là à, mà Krusa nhóm nắng, nói là à, đập pi mai buồn chung, tập bàn co pi pong, cho mau sầm lập tập tu tiền, về nhóm à, nhóm khơi nhập bốc khơi mà đai nhóm à, khloi xa này, để quật khom cặp khom qua, như hô chụp pin tầng khluôn, có đôi chi nẹt đặt tay đây, không yên về sầm lạp đây. Tụm rõm ba nòng co pi cơ pong do mò tụt tua tiền hay sa ma chức khiom miên bay buôn pram nẹt nưng tụt tua tiền cứ mình cướp tê time à bần lai phai chơ pê nưng à khiom đôi chi tha côn bật lết chứ khiom tha nưng việc đôi bật lết á con tai sạc với khóc nỉ bỏ khí kiu đào pê cày mò tiết bàn khiom nưng chạm chmu su kí su ai nưng cái tha anh nưng scun đam tôi sai anh bỏ tu ta bỏ phê đôi bật lật này do một chế độ đạo bỏ bò hộp là vinh tinh tinh do một thơ ca tôi tu tiền và do một chạm bàn phần năng sâm ốc cấn chẳng nhâm trang và to sầm đồ tiệt tha rồi viên người lộc ban lực âm pi mù than chăn là mù than thay mày chẳng rồi viên mù than chăn là mù than thay ta ơi lục ban lực rịp rộng bì phụ mù than thamay ấy cho ca hộp chọc bác phụ mù than chá nhàng mạch đáy bê nông miên phiếp khóc nê chì mù krom cua xa rộng bác lục đáy chì mù than thamay nâng cầm rạch nà đáy bê nông mù than chá ngưng kê chè kê thư ca nâng mân chà lục chà lòm chì mùa dạ hàng đọc bằng bì mê xa tế kê phơ chì krom khne kê thời chỉ cầm nấu khné kế té là bò mình co cái nút cái ai cho tua tiền hộp cục hoàn và nền ai cho anh tao thua cá cứ không mình nhét ban mùi cầm phong và cái kịch ao khang đây là cái hàng thà chôn lập cầm bay mây xa nô để miền ai dân than chỉ buộc máu vô và đang trong khơi nhà chẳng sống ở cốt chân nhâm sông và to tiết nhâm sông xu lục thà ta nở pe nút crom cua sa đã bỏ lục đại chia phụ mù than thay nâng cái miên phơ tệ tệ sự nghiệp crom cua sa để mau thay đôi chỉ crom cua sa đã bỏ lục đại tế bạn khi bạn đăng thà về nắng được ở miền thân nặng vì na về này mà thứ để miền tây cái hào thà bát thiên phù muôn lâu nương bạn cho mò cọt sao mà chắc khi miền phẩm án nhẹ sao mà chắc nhẹ đất tây miền phẩm án nhẹ chăng và cái cho mò cọt tập năng ai cái ở miền ấy thứ ấy đôi giờ dương sập ngay nương thế và
khi ông nói chăm ba là vấn đề ta lúc mình chăm ba được tới mua là hai đầu ấy ban chia kê với tệ tệ sang cuộc cầm cua sao là bỏ lục được chứ nào bị pro ấy những nhóm đôi thàn nói chăm ba tham mình đăng chia kê phơi nắng kê phơi là biệt mạch ấy biệt mạch ấy có vấn đề và hai chị bờ tam khi ông kết mưa tịnh mà đom tịnh đom hay khi ông lùi giờ su mà đa giờ phục khi ông nắng cứ tha hai chị cái cọt do chấm nuôn rồi có su nghi giờ vay sen để khi tầm đầu ca mình đăng ấy mình đăng khơi nhờ phục khi ông bàn nuôi tập khi ông chẳng sống chúng nhóm sống bắt đầu tiết cùng lòng phê đẹp lúc rồi nào tin nông ta miên ở vấy cát lăng chùm buộc trong cửa xa đọc bằng lúc đại được tế nó phê nông bản miên miên ở cát lăng chùm buộc trong cửa xa nhóm phê nắng hàng ong ca tại khiếm ớt qua ong ca đang mùi nả vòng khi một đó là cái đạc và chung cho người ta hàng ong ca dương nắng bạn là riệp chom ai riệp chom bong pho nung lên ao nâu à cái hào cam sứt crack mực ấy khi ông về nung đốt vô là à pizza cam sứt crack mực nung nung cái chong sầm đau từ dây về riêng ấy ấy cái những cái phẩm mô là ao dương nung phẩm mô chan phẩm mô năng chỗ chỗ là hộp rùm hộp bài rùm là hộp bài rùm về nung chỗ hộp bài rùm nung có bệnh tá nâu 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 miên bay chai tiền chôn đọc bầm vi mê sa nâng miên ruộng bay mùi xê chôn đọc bầm bay mê sa nâng miên ruộng bay xê ta ruộng đam sló ta mùi vậy ta khăn ông nông tiết tiết kê mình đang dịch thơ ấy tiết bầu kê ạ đòi ạ nhạt ở dương châu để khuyên tha cao bê hộp bay ban hộp bay ruộng nâng bê nâng kê bay chai chì krom chì ấy nâng đôi kháng khi cầm cua sa khi ông nâng cái bàn chạy con trở lại từ cõi một tiết bà là con chlo nâng cái chạm bộ phục khi ông cái chạm bộ phục khi ông nâng tròn sạp xe nè tròn sạp xe tròn sạp xe vẫn đào về nâng khi ông khơi chạy sát đây nhằng ba nâng thân đời xa khi ông cho mới cù đây mà hàng can tụt tháo côn tụt tháo mũi sầm rạp đâm nâng cố đây mà hàng tiết can sai cù là cho mơ chẳng ta miên chất buộc quần chú đố là ta mà đang tự chui bị mạch nhóm chiên chương môi chùm hiên đa ban môi chùm hiên vì nông ở buộc nhóm thì dây thả không thay xa luôn côn nè buộc tàu nâng mình mến buộc tàu bay bị côn nâng cứ buộc tàu thả lờ còn to tiệt với nữa nhóm đôi chị lên như chi ấy trái nhá đăng tay bỏ hô tức này về là để khơi nhà thì hiện không ai có hôm nặng bàn vay ở phục nhóm nặng bay các bạn hô chiêm hỏi bàn thì dây tha vì môn này miệng bóng bật lâu ăn miếng này miệng địch sạch còn lược địch sạch nặng đặc bật bên nặng nhom cho phèn hô tự này đòi mình đằng luôn và nhom nó chạm bàn phần nặng trong cả năng lượng miền chạm bàn rồi tết mua là hai đầu bấy bằng gì cây chập ở phục là bỏ lộ nhom chạm bàn chạy ngày mưa nắng khơi kỳ bị chôm prạm và rồi bị được hô bài hơi thằng ngày nghe chỗ kể bậc ca tha ai cho chạy chơi ai chạy chơi cho chạy tiệc sầm bay về nữa về nhóm của bạn chạm ròm này nhóm có tàu mưa cô nó kiên kiên tiệc năng đào pin hở nhóm về nữa thì chạy khi đa chạy hàng cho nồng pin mới sao môn phần năng mình đang chỉ kỳ dùng qua bị mà dễ bằng kỳ chạy khả năng muốn bên đang chạy chứ
khơi nhà rụp thọt bọc ba khiêm nâng gọt tuần nôi chia ai chân than chương tức thọt nô lưu cơ pal và thọt nô lưu cơ pal nâng kê bà chun gọt tuần nâu kê hào phùm làm nam khai có công và thọt thọt nô nâng thọt nô nâng đọc bên hai dân quạt tận tâm năng môn năng tích là miền bờ thiên phum năng kề mò su khi nhom tháng bục anh thợ ai chẳng hành phiệp ôm mò ba máu chạm ôm ao bài ao sạch chu ao ai giờ tao khô về năng nhom khơi nhà quạt năng vòi còn mình năng chỉ phần màn có bông này đặng cả ma hay còn đặng sạch chu năng ao ở khiêm sợi anh nhom thẹt ao tê và nhom thẹt sklo và nhom thẹt sklo nhôm này chạm thạch khlo nào mà mốc luôn rồi có tham mấy có nhôm nào thạch khlo đây đó là ngày mùi tao còn tha còn có lên xua lên ấy còn có hơi co đang ao đất nhôm có rớt vô tao tia vô tao ấy tao chạy bong phun nằm hộp chân đó là ngày mùi cái có rơ ru tia thằng máy nó có khơi lục thọt đó bên nó cái khơi lục thọt đó khơi lục thọt cái chặt tục nhôm đó cái tục đó bên hai nó kế có chạy tại điểm đàm thì xa điểm đàm và nhóm điểm bàn trăm đấy chúng ta có một cô là có bọt này phần của họ này một cái anh ấy hả bà là xóm bị bây cầm phiêng phần đang xót chê của họ chê phu chê phô anh đang dừng cung đi ấy dừng cung đi kia dừng cung đi kia dừng cung xa xóm mà thì không miên đôi nâu dừng cung anh nghe tôn ai na dây chớ đó nè hô hai nè để khi mình ai giới thiệu rồi bị của bạn bạn đang chờ đón bạn chờ đón về dục là ngân cô khi thả khi ông chỉ côn có bọt côn ấy đứng bị đặt khi ông ở lâu nọ chương dục là bị đặt nọ chương khi ông ai bị tranh thẹn chôn thẹn hai chỉ tung mùi ở tết đây bạn từ bạn bị đọt lên khi ông ở khi ông để dục tàu miền sài phiệp mình chụp nọ chương mình nhom thơ phu sa đà bàn đập năng con lời đập về này và cái tham la ca sam la ca ngày ni đập về tàu chấm ra hơi anh mới bắt cặp ạ cái tham la ca sam la ca làm ra cái ni tham ni sam la ca lực từ một tàu thôi được ngày sai ngày bờ hoa thì bờ môi khai thanh nam bị phong nó pí chấp đam bị mong bờ môn bực tử sam la ca được ngày sai ni ông chấm ra nâng một tàu đập tàu khai cam đam mình đang gặp được ni cầm bàn đi nâng xạ xây để miền hạ sơn niêm TCW pi rồi sai sơn bắc bờ số bịa kỳ nâng xạ thiên đại chuẩn chỉ điểm lúc cầm bàn đi cá sấp đặt khay cam bờ lúc nơi mình toàn chọn được lại thì ông nhầm đây nâng một to phơ sạm là cá sấp đặt khay cam bờ lúc nơi ngày sai tiệt rồi cho nên ông nhầm đây có hàng chơi lúc một to phơ đặt khay cam nơi ngày sai tiệt một trai đặt ba tala cá đồng ruộng chỉ mới nâng ông kiếp còn bịa xạ xây nâng đại nhầm đi trong cái chun đang đang gặp được đi, vừa từ lập được căn thì cái lái để con nợ vĩnh hay đang ngồi chơi con, từ lập một căn cái lái phải đào tới cam nông vật tụt làm là căn đi vĩnh, nơi bậc thầy sai, nơi bề liềm mong buồn buồn, bọc cọp ai nội đệm thì không khang nòng luôn chuẩn tập cho từng bài rụp từ lập từ căn mình thì không khang mình co, mình cho, hay đang bọc cọp ai nòng luôn bọc cọp từ lập một căn vật tụt làm là căn đi vĩnh để bậc thầy sai ban môn mong buồn buồn, để lại lục yên giới, ai nòng con một trăm vật tụt không luôn, nơi hàng cầm sao làm là căn đi để điệp chồng. Chỉ trách nhiệm của cô sở tu, tầm rạp quật, ai châu ruộng, tầm đàn, cách vấn đề ca, tầm đàn ca, phi châm ngài, xâm rạ chốc.